Péicha joitépe hína che angirũkuéra, pe ñañeme'ẽjeyma ko árape oñondivekuéra ñahesa'ỹijomi hag̃ua ko Ñandejára ñe'ẽ porãite, ñamohu'ã ojahávo ko ñande reflexiones, ko ñande jepy'amongeta jajapo va'ekue durante unos cuantos días sobre los ocho remedios naturales. Ha ko'ápe ko Salmo 44 pengo el salmista he'i péicha, Ovy'arasa upe Ñandejára rehente ojeroviáva, ojehe'a'ỹva hembiapo vaíva rehe ha umi mba'e japúpe oñeme'ẽ'ỹva. Mála ovy'a añetéarã umi Ñandejára rehe ojeroviáva ha umi oñeme'ẽ'ỹva japúpe. Ha ko Jeremías 17, 7-pe he'i péicha, Ha ovy'aiténe upe kuimba'e cherehe ojeroviáva, ojekóva cherehe. Péva Ñandejára voi la he'iha ñandéve hína, la nde ejeroviáramo hese revy'a añetete aĩ jaikokuaa hese. Ha'e ndaha'éi yvypóra, ñande jajeroviáramo hese ha'e ndodefraudamo'ãi la ñane confianza. Mba'e piko iñimportánte ko jerovia Ñanderuete ñe'ẽ rehe ha ko más que todo ko iconsejo, mba'ére péva la iñimportánte. Umi ñande rapicha ojerovia'ỹvape Ñandejára rehe ningo katuete nunga omohu'ã vai. Heta oho opara amo ka'irãime, amo cárcel-gui. Ha mba'ére upéva? Ha porque ombotapykue Ñandejárape. Ha ha'ekuéra umi ojerovia'ỹ Ñandejára ningo omotenonde ko yvy ape ariguánte chupekuéra noimportaguasúi la amo gotove ohupytýtava pe tekove ijapyra'ỹva. Péare ko San Pablo ko ojapo peteĩ consejo iporãiteíva peteĩ idisípulo hérava Tito, ko Tito 1:15 pengo he'i péicha, Heko potĩvape g̃uarã opa mba'e ipotĩ, umi heko ky'ávape g̃uarã katu ha'ekuéra ndogueroviaséiva g̃uarã katu ndaipóri mba'eve. Umi ojerovia'ỹva Ñandejárape g̃uarã ojerovia'ỹ va'ekue Ñandejárare ndaipóri chupekuéra mba'eve. Ha iñimportánte, ipy'apotĩvape upéva ipotĩmba opaite mba'e, ha iñapytu'ũky'ávape katu umívape opaite mba'e iky'a he'i. Ñanapytu'ũ la ipotĩva. Ha mba'éichapa ikatu ñamopotĩ? Ñandejára Jesucristo ruguy rupi mante péva ikatu jahupyty. Ha ñande ñañemoĩ Ñandejára pópe ha jajeheja la Espíritu Santo ñandegia, upévape g̃uarã oĩ kóva ko bendición. He'i Gálatas 5, 22 ha 23-pe péicha, Pe Espíritu Santo katu ome'ẽ mborayhu, vy'a, py'aguapy, jeikokuaa, py'aporã, marangatu, vy'apave, jejapo'ỹ ha jeikokuaa. Ko'ã ñande jahupyty ko yvy ape ári. Péva la tenonderã, péro la iporãvéva, ñande japerseverávo pe tapépe ñane confianza en Dios péva tuicha recompensa orekóta che angirũ. Así que ovale la pena japersevera hasta el fin, porque Ñandejára guy ñande la recompensa pe tekove ijapyra'ỹva. Ha'éta nde rovasa ko árape ha tehasa porãite che angirũ.